Tölvuárásir eru taldar mjög líklegar í aðdraganda leiðtogafundarins í næsta mánuð og óttast er að reynt verði að gera stofnanir óstarfhæfar með öllu. Á fjórða tug rússneskra sendiráðsstarfsmanna hafa stundað njósnir á Norðurlöndunum. Danska öryggislögreglan segir litlu skipta þó að þeim sé vísað úr landi. Þeir geti njósnað með öðrum aðferðum. 900 starfsmenn skóla og frístundamiðstöðva leggja niður störf um miðjan maí verði verkfallsboðun BSRB samþykkt. Kosið verður enn frekari verkföll á næstunni. Hættuleg svokölluð myndastopp leynast víða á gullna hringnum og vegagerðin hyggst í fjölga útskotum og merkingum á þessari fjölförnustu leið landsins. Ferðamenn stöðva bíla sína ítrekað á þjóðveginum til þess að ná góðri ljósmynd. Íbúar á Akureyri telja á 20.000, nýfætt stúlkubarn hlaut hann heiður að vera 20.000. Íbúinn en nafn stúlkunnar var tilkynnt við hátíðlega athöfn í dag. Komið sæl. Talið mjög líklegt að tilraunir verði gerða til tölvuárása hér á landi þegar leiðtogafundur Evrópuráðsins verður haldin í Hörpu í næsta mánuði. Kastljósið á stofnanir ríkisins en fyrirtæki eru hvött til þess að vera undir allt búin. Skipulagning fyrir fundin sú umfangsmesta og flóknasta sem íslensk löggæslu yfir völd hafa tekið sér fyrir hendur. Þannig má til dæmis gera ráð fyrir að mörg hundruð vopnaðir lögreglumenn, íslenskir og norrænir, verði í kringum svæðið, auk þar sem búast má við að sjá sérsveit, leyniskytt og brynvarðabíla, svo dæmi séu tekin. Þá netöryggi sömuleiðis ógnað í aðdraganda fundarins og meðan honum stendur. Já, við teljum að það vilji margir nýta sér það að kastljósi séu á Íslandi og á þessum fundi til þess að valda usla eða mögulegum skemmtum á netkerfum eða tölvuumhverfum fyrirtækjastofnuna ríkisins. Þetta geti verið árásir af ýmsum toga. Já, það er auðvelt að valda árás eða valda usla með árásum eins og DDoS árásum sem eru svona álags árásir sem auðvelt að keyra hvaðan sem úr heiminum og geta tekið niður og trufla þjónustu án þess að valda kannski miklu skaða. En svo gætu aðilar gengið lengra og farið í til dæmis gagnagíslatöku eða eitthvað slíkt. Gagnagíslatöku árás er til dæmis nefnt þegar heilu netkerfin eru tekin yfir og gerir fyrirtæki og stofnanir óstarfhæf með öllu. Því þar af leiðandi beint til gestafundarins að notast ekki við opin netkerfi, hvort sem þau eru þráðlaus eða hefðbundin fjarskiptanet og styðjast frekar við VPN og setja jafnvel á flugvélastillingu. Hversu líklegt teljið við að þannig muni einhverjir hakkarar gera atlögu hérna á Íslandi á þessum tíma? Við teljum vera töluverða líkur á því. Og ég held að svona áhættu mat sem búið að gera og við fáum svona frá svona þjónustu aðlum eða svona kallað threat intelligence á svona Evrópu leveli, það gefur í skyn að það séu mikla líkur á því að það verði einhverja tilraunir gerðar. Almennir borgarar eru ekki í mikilli hættu en fyrirtæki og stofnanir eru beðin að vera undir allt búin. Viðbragðsáætlanir séu því sérstaklega mikilvægar. Og sérstaklega núna næstu daga þá væri lag að fara yfir þessar áætlanir og tryggja það séu í lagi, það séu búið að æfa þær og þetta séu viðbrögð sem hættir að grípa til ef að þetta fer á versta veg. Að minnstakosti 38 starfsmenn sendiráða Rússlands á Norðurlöndunum hafa stundað njósnir fyrir rússnesk yfirvöld, samkvæmt úttekt fjögurra norrænna ríkissjónvarpsstöðva. Stórum hluta þeirra hefur þegar verið vísað úr landi. Fréttamenn á vegum almanna sjónvarpsstöðvanna í Danmörku, Noregi, Svíþjóð og Finnlandi fylgdust með ferðum sendiráðsstarfsmanna og tóku af þeim myndir. Þær voru sýndar heimildarmönnum og settar í gagnagrunn dossier miðstöðvar rannsóknablaðamanna. Það er en mann sem heter Mikhalev, sem SVR, som ansvarig för säkerhet och kontraspionage på ambassaden enligt våra källor. 38 rússar sem hafa starfað í sendiráðum Rússlands í þessum löndum síðasta árið reyndust vinna fyrir þrjár rússneskar njósnastofnanir. Nöfn þeirra voru birt í þáttum á öllum stöðvunum í kvöld. 17 eru enn starfandi í Svíþjóð og Noregi. Ja, vi gjorde et enormt stort indhug, da vi fik udvist 15 russiske efterretningsofficerer. Det betyder på ingen måde at spionagetruslen ikke stadig er til stede. Rusland vil finde nye måder at udøve spionage mod Danmark på. De vil måske forsøge at placere efterretningsofficerer andre steder. Svenska sjónvarpið náði tali af einum þessara manna. Есть такой интерес, если вы работаете, ну, либо, ну, в какой-то службе, российской, ну, либо СВР или
Путин, такие. Hann gaf ekki kost á frekari samskiptum. Norska ríkisútarpið fann einn njósnara til viðbótar sem starfar sem ræðismaður á Svalbarða. De russiske etterretningsoffiserne jobber på vegne av Putin og hans regime, og de på jakt etter informasjon, kunnskap, teknologi og innflytelse som kan gi Russland fortrinn. Hallgrímur, hvaða upplýsingar voru njósnararnir nákvæmlega að veita Rússum? Ja, þetta var meðal annars mikilvæga innviði eins og til dæmis fjarskipti, en síðan virðist þetta reyndar mest hafa snúist herinn, innkaup hersins, æfingar, herstöðvar, samsetning þeirra og svo framvegis. En það líka grunur það að sendiráðin sjálf, höfustöð þeirra hafi verið nýttar til hlerana, og upplýsingar hafi þá verið fengnar líka með þeim hætti. En hver hafa viðbrögðmanna verið? Ja, Ulf Kristesson forsætisráðherra Svíþjóðar, það var svona landið sem svona kannski flestir njósnarar uppgötvuðust, sagði í dag að þetta væri alvarlegt mál og sýndi að rússar hefðu fjandsamlegar áætlanir í fleiri löndum heldur en endilega Úkraínu. Rússarnir sjálfur brugðust við í morgun með því að vísa 10 norskum sendiráðsstarfsmönnum í Moskvu úr landi. Og sögðu að það væri í raun og veru svar við því þegar norðmenn vísuðu 15 rússneskum sendiráðsstarfsmönnum úr landi í Noregi. Og þessir flestir af þeim sendiráðsstarfsmönnum hefur væntanlega verið vísað á landi fyrir njósnir. Nákvæmlega. En ég möguleiki á að þannig leynist njósnarar í sendiráði rússa hér á landi? Við höfum verið að reyna að fá einmitt svör við því, meðal annars bara til þess að vita það hvort að þessi möguleiki hafi bara yfir höfuð verið kannaður. Þar var okkur vísað á embætti ríkislögreglustjóra. Það embætti boðar svar við fyrirspurn okkar á næstu dögum, þannig að eins og bara hreinlega vitum við það ekki. Það verður áhugavert að vita hvað það var það verður. Já. Takk fyrir þetta Hallgrímur. Við snúum okkur að allt öðrum. 900 skólastarfsmenn og starfsmenn frístundamiðstöða leggja niður störf í maí verði verkfallsboðum BSRB samþykkt. Samband íslenskra sveitarfélaga segir BSRB þegar hafa samið frá sér þá kröfu sem nú liggur fyrir. Verkfallsboðin nær til og yfir 900 starfsmanna í Kópavogi, Garðabæ, Seltjarnarnesi og Mosfellsbæ. Atkvæðagreiðsla hófst í dag og líkur á laugardag. Verði verkfallsboðunin samþykkt mun ófaglært starfsfólk leikskóla, grunnskóla og frístundamiðstöðva í sveitarfélögunum fjórum leggja niður störf 15. og 16. maí. Aðgerðirnar næðu meðal annars til skólaliða, frístundaleiðbeinenda og starfsfólksmötuneyta. Þá standa til frekari aðgerðir landið sem næðu til hátt í 1500 manns. Það mikill hugur í fólki en það blasir það við að þetta misrétti sem að þarf að leiðrétta. Ágreiningurinn snýst kröfu BSRB afturvirka launahækkun til janúar á þessu ári. En þá fengu félagsmenn SGS sem sinna sömu störfum og félagsmenn BSRB launahækkun sem kollegar þeirra fengu ekki. Og ef við horfum á ársbasis þá getum munað 25% í launahækkunum sem mjög mikið. Þetta fólk sem almennt á launum á bilinu 400-470.000, þannig að þetta telur allt. Samband íslenskra sveitarfélaga bauð BSRB samningi í viðræðum fyrir 3 árum. Hann átti að gilda út september og fela í sér sömu launahækkanir og SGS fékk. Bæjarstarfsmannafélögin höfnuðu samningnum og kröfðust þess að fá samning út mars á þessu ári sem nú runnin út. Þessi launamunur sé því tilkomin vegna þess sem BSRB hafi þegar samið frá sér. Nei, það bara rangt. Það skýr dómaframkvæmd fyrir því að atvinnurekendur bera ábyrgð á að tryggja jafnrétti og sé ekki vera mismuna fólki í launum. Maður sem grunaður frelsissvipting og kynferðisbrot gegn 13 ára stúlku í Danmörku fyrir rúmri viku jafnframt grunaður morð sem hefur verið óupplýst í 7 ár og aðra nauðgun. Maðurinn neitar sök í eldri málunum. Þegar hinn 13 ára Filipa fannst á lífi í Slagelsi á Sjálandi eftir að hafa verið saknað í rúman sólarhring, upplýsti lögreglan að maður hefði verið handtekinn grunaður að hafa svipt hana frelsi og brotið gegn henni kynferðislega. Í dag boðaði lögreglan á Sjálandi aftur til blaðamannafundar, þar sem framkom að athuganir hefðu verið gerðar á öðrum óleystum málum. På baggrund af dette har politiet rejst sigtelse mod den 32-årige for frihedsberøvelse, voldtægt og drab på Emilie Meng. Meng hvarf í bænum Korsör í júlí 2016 og fannst svo hálfu ári síðar látin í stöðuvatni. En kærurnar eru fleiri. Sigtelse
for trusler med kniv, forsøg på frihedsberøvelse og forsøg på voldtægt på en ung kvinde i november 2022 i Sorø. Lögmaður sakborningsins segir hann játa sök að hluta í brottnámi Fílípu en neiti sök í hinum tveimur málunum. Umferðaröryggi í gullna hringnum ógnað vegna fjölda vinsælla svokallaðra myndastoppa þar sem ferðamenn jafnvel snögghemla til þess að ná góðri ljósmynd. Vegagerðin er í nýrri skýrslu hvött til þess að grípa til úrbóta á að minnsta kosti níu stöðum á þessari fjölförnustu ferðamannaleið landsins. Það er ekki að furða að Leirvogsvatn við Þingvallaveg sé fyrsta vinsælla stopp ferðamanna á leið í gullna hringinn. Þar sem að þeir stoppa til að mynda, sjálfa sig og þessa fallegu náttúru allt um kring. Hér á að vera nokkuð örugt að stoppa bílinn, leggja og mynda, svo lengi sem að bílnum ekki lagt út á miðja götu eins og ferðamenn eru stundum gjarnir á að gera. Algeng myndastopp og áningarstaðir ferðamanna eru 24 talsins eins og farið er skilmerkilega yfir í nýri skýrslu sem unnin var fyrir vegagerðina, sem hefur haft áhyggjur á því að ferðamenn séu full kærulausir á þjóðveginum. Þannig kom í ljós við vinnslu skýrslunar að gera þar úrbætur, til dæmis á Kjósarskarsvegi, Stórulandstjörn, Vilborgarkeldu og Skálabrekku og þeir verða settar í forgang á þremur síðastnefndu stöðunum. Í heildina eru lagðar til úrbætur á níu stöðum. Hvað er það sem að gera þessi stopp svona hættuleg? Það er að þegar þeir sjá snögglega eitthvað sem maður er að missa af og þeir hérna bremsa snögglega og huga ekki að þeirri umferð sem á eftir kemur og stoppa bara út á vegi eða í kanti. Það sé til dæmis sérstakt vandamál þegar norðurljós séu annars vegar þegar ferðamenn stoppi úti á götu í kolniða myrkri. Raunar heilli flest allt í íslenskri náttúru. Það getur verið speglun í vatni eða pollum og svanir og hestar og fjöll. Þannig að það er og bara veðra brigði líka sem að þetta eru mjög margi staðir þar sem að þeir stoppa. Umferðaröryggi er þar afleiðandi ógnað. Einnig segja skýrsluhöfundar að viðhaldi sé ábóta vant og að skerpa þurfi á hver beri ábyrgð á því. Vegagerðin hyggst grípa til úrbóta strax á þessu ári, til dæmis með fleiri útskotum. Og að láta vita svolítið fyrirfram að það eru útskot framundan sem hægt er að taka myndir á. Þannig að reyna að stýra þeim á örgar í staði heldur en að stoppa. Grensásdeild fagnaði í dag 50 ára afmæli og einnig að tilstendur að stækka húsnæði deildarinnar í fyrsta sinn í þessi 50 ár. Kona sem hlaut mænuskaða eftir slys segir að endurhæfingin á Grensás hafi verið ómetanleg en aðstöðuna þurfi að bæta. Hún á afmæli í dag, hún á afmæli í dag. Það var þröng á þingi á Grensásdeild í dag sem er kannski lýsandi fyrir aðstöðuna. Deildin hefur í hálfa öld þjónað þeim sem þurfa sérhæfða endurhæfingu eftir alvarleg slys eða sjúkdóma. Þetta er byggt sem hjúkrunarheimili fyrir aldraða, þannig að það var ekki endurhæfing sem menn höfðu í huga og síðan hefur bara verið bætt í sundlauginni. Í gegnum tíðina hefur verið talað að húsnæði sé úr sér gengið og allt of lítið. Sum salernin eru þannig að það er ekki hægt að koma hjólastól þangað inn og svo eru bara þrengslin. En nú stendur til að tvöfalda húsnæði deildarinnar, nýbyggingin á að vera tilbúin 2027. Allir sem koma hingað sem þjónustu þegar eða sjúklingar, þeir hafa orðið fyrir alvarlega áfalli, þeir hafa misst mikið. Þess vegna skipti miklu að umhverfið og aðstaðan sé þannig að líðan þeirra sé sem best. Fyrir utan allt hitt sem að lítur að því að koma henni líkamlegu starfsemi aftur á sem réttastan kjöl. Svava Magnúsdóttir varð fyrir mænuskaða á Tenerife árið 2021 þegar króna pálmatrés féll á hana. Hún segir að endurhæfingin á Grensás hafi verið ómetanleg. Að koma hingað í þetta umhverfi, þú veist, þar sem er sérhæft starfsfólk og sjúkraþjálfarar og allt þetta, en aðstaðan alltaf kannski mætti vera betri, en það ber allir þinn hag fyrir brjósti, skilurðu. Það er bara ómetanlegt að hér á maður svo sannarlega sínar erfiðustu stundir þegar að eftir áföll. Blaðið var brotið í sögu Akureyrarbæjar nú á dögunum þegar 20.000. Íbúinn kom í heiminn. Í dag var áfanganum fagnað með heimsókn bæjarstjórans til þessa merkilega íbúa.
Þann 14. apríl síðastliðin klukkan 7:44 fæddist stúlku barn hérna á sjúkrahúsinu á Akureyri. Þó fæðing hvers barn sé fagnaðarefni, þá var þessi líka sérstök af annari ástæðu. 20.000. Akureyringurinn var fæddur. Á hvaða tímapunkti vissuðu þið að þið væruð að eignast 20.000. Íbúa Akureyrar? Heyrðu, hún fæðist á föstudegi. Já. Og hvað miðjan dag á mánudeginum var hringt í okkur? Já, mér minni það, mánudag eða miðvikudag. Já. Ég man ekki hvort það var. Allir dagar renna saman í. Já. Og í dag var þessu merka áfanga fagnað. Mér langaði til þess að óska ykkur innlega til hamingju með litlu stúlkuna. Takk hérna fyrir. Sem er 20.000. Íbúi Akureyrarbæjar og við viljum fagna því alveg sérstaklega. Þetta er risastór áfangi fyrir okkur Akureyringa að vera orðin þetta mörg. Verður eitthvað sérstakt gert til að halda þessum heiðri upp í? Við ætlum að fá bara opinbera nafnið hennar til heiðurs. Hún sé 20.000. Akureyringurinn og hún á að heita Rebekka Rún, Alexandersdóttir. Hvorki Þórey né Alexander eru sjálf fædd á Akureyri en trúa því þó að þessi titill dótturinnar færi þau nokkuð nær því að verða grjótharðir Akureyringar. Mest við vera núna hluti af klúbnum sko. Og frá Akureyri til Reykjavíkur, það er konungleg stemning í Gamla bíói í kvöld þar sem fjöldi tónlistarmanna kemur saman á afmælistónleikum Svavars Péturs Eysteinssonar Prins Pólo sem hefði orðið 46 ára í dag. En Kristín Sigurðardóttir fréttamaður er þar, já, en hvar er kórónan? Heyrðu, það var bara eitt sem bar kórónuna og það var prinsinn. Ég hef hins vegar náð mér í fínustu derhúfu og ég sko ekkert að grínast eitt með það. En hjá mér er hún Berglind, það er bara hátíð. Það er hátíð. Í dag fögnum við lífi prinsins og allri hans arfleið. Það eitt af því síðasta sem hann bað okkur að gera áður en hann dó var að halda áfram að hafa gaman. Og við erum að reyna að verða við því hérna í kvöld. Og það er ekkert smá lítið sem að mikið sem liggur eftir, maður bara heill herlingur. Heill herlingur, mikil ábyrgð hjá okkur sem að eftir sittum að fara vel með þessa arfleið og það erum við svo sannlega að reyna að gera hér í kvöld. Og Björn, það komur svolítið margir fram hérna. Já, við erum með 14 hljómsveitir og listamenn sem ætla að troða upp hérna í kvöld og við höfum þurft að vera hérna eða blóði svit og tári í að reyna að koma þessu heim og saman dagskráni og hérna erum með landslið tæknimanna með okkur sem hafa verið að hérna skipuleggja og gera þetta allt saman klárt. Þétt og löng dagskrá. Þétt og löng dagskrá en hérna vonandi rúlar bara nokkuð smurt og hérna verður bara gaman fyrir alla. Já. Og við fáum með þessum smá sýnishornið. Hér hún Margrét Arnardóttir sem þenur Nikkuna og það er lífvert að grínast. Já, takk fyrir þetta í Gamla bíói þar sem verður mikið fjör og mikil hátíð í kvöld enda tilum ærið þar sem að prins Pólo hefði orðið 46 ára í dag. En þessu næst ætlum við að spyrja Bergstein hvað hann ætlar að bjóða upp á þau í Kastljósinu. Hvað ætlum við að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Í Kastljósi kvöld ætlum við að fjalla ópíóðaneyslu sem talið alltaf 35 manns með fíknivanda hafi látið það sem af er ári. Valgerður Rúnarsdóttir yfirlæknir hjá Vogi verður gestur okkar í kvöld. Við viljum líka fjallum laun og verðlag. Stefán Ólafsson, sérfræðingur hjá Eblingu, segir að launakostnaði fyrirtækja á Íslandi sé undir meðaltali í Evrópu og geti því ekki verið skýringin á því að verðlag í álfunni sé einna hæst hér á landi. Við viljum að ræða við Stefán og Önnu Hrefnu Ingimundardóttur aðstoða framkvæmdastjóra Samtaka atvinnulífsins en undir lok þáttar ætlum við að kynna okkur menningarhátíð austur á Eyrarbakka. Takk fyrir það, Bergsteinn og Kastljós kvöldsins. Við ætlum hins vegar að gá til veðurs. Það verður norðlæg eða austlæg átt 3-10 metrar á sekundu á morgun. Það eru líkur á snjókomu eða slittu með köflum sunnan og suðvestanlands en svo styttur upp annað kvöld. Það verður lítið sátt að jél að norðaustanverðu landinu en létt skýja norðvestan til og hiti verður 0-5 stig yfir daginn og víða næturfrost. En Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer betur yfir þessar veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld.
Leikmenn og þjálfarar íslenska karlalandsliðsins í handbolta talum skildu sigur á Ísrael ytra á morgun í undankeppni Evrópumótsins í handbolta. Bjarki Már Elísson segir landsliðsmenn eðlilega spá í umræðunum næsta landsliðsþjálfara Íslands og þeir bíði spenntir eftir að gengi verði frá ráðningunni í þjálfara. Svo var dregið í 16 liða úrslit mjólkur bikars karla í fótbolta í dag þar sem þrír úrvalsdeildarslægir verða. Íþróttir hér eftir fréttir. En við ætlum eins og að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma áður við kveðjum ykkur. Tölvuárásir eru taldar mjög líklegar í aðdraganda leiðtogafundarins í næsta mánuði og óttast að reynt verði að gera stofnanir óstarfhæfar með öllum. Á fjórðatug rússneskra sendiráðsstarfsmanna hafa stundað njósnir á Norðurlöndunum. Danska öryggislögreglan segir litlu skipta þó að þeim sé vísað úr landi. Þau geti njósta með öðrum aðferðum. 900 starfsmenn skóla og frístundamiðstöðva leggja niður störfum miðjan maí verði verkfallsboðun BSRB samþykkt. Kosið verður enn frekari verkfall á næstunni. Hættuleg svokölluð myndastopp leynast víða á gullna hringnum og vegagerinn hengst í fjölga útskotum og merkingum á þessari fjölförnustu leið landsins. Ferðamenn stöðva bíla sína ítrekkað á þjóðveginum til þess að ná góðri ljósmynd. Íbúar á Akureyri telja nú 20.000, nýfætt stúlkubarn hlautan heiður að vera 20.000. Íbúinn, en nafn stúlkunar var tilkynnt við hátíðlega athöfn í dag. Þá var þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum, svo veðri og svo það Kastljós. En næstu fréttatímar hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúf.is. Við ætlum bara að segja þetta gott að sinni, við þökkum ykkur samfylgdina þessum afer þessum degi verði sæl. Á RÚF í kvöld. Skólahreysti. Bein útsending frá Skólahreysti þar sem nemendur í grunnskólum landsins keppa í hinum ýmsu greinum sem reyna á kraft, styrk og þol. Gott kvöld og velkomin í Kiljuna. Bækur og viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í Kiljunni með Agli Helgasyni og gestum hans. Dýragarðsbörnin er heimsfræg saga táningsstúlkuna Kristjáni F. og vini hennar í Berlín á 8. áratugnum. Fegurð og fullkomnun er heimildaþáttaröð frá PBC þar sem Cherry Healy fjallar líkamsímynd og lítaaðgerðir. Þetta bara gefandi. Ég lærður þjónn þannig að mér finnst gaman að þjóna fólki. Ef þetta erfið dagar, þá fer ég bara út að lappa með hundi minn. Landinn, sunnudag, á RÚF. Hann kemur og finnur líkið inn í flugvél og kemur við hendina á honum og þá brotnar hann af. Og við hlýtum stjórn og við þurfum